phi hup aphan man itum an so se aprange ponje phan lo la pen ili tum phanang pulo di kitab long tak tok do mikir okora pu laso okora bangke ili tum che than chimu mete reu ne lu la sine tum APHLC bana ke mang bang ke lahen lo aron alam ka che than aron atang jong si tum che than pon bom lo pulo tang te tum research ji ke no pak ta tum ar solo te tum research ji la si tum okora pu ke be ke che tum nang pulong pop ke la ke ili tum aron itum a leaders tum nang than the polo la si non pen ke tum lubom nang ne lo ili tum phan 6 schedule teng pen Indian Constitution long 244A article autonomous tela puthakta tok pin melo la si ili tum ke chok che bangge tum leaders lo la si ke damtang ke chok che tum phan bangge tum non la thunang kok po la si APHLC akemang ga lahan lo itum mesen leaders aphan itum invite pon si itum that along rilong pat antame itum kacharai komje phan sin itum bor ipon po lahan lo tante sa dali tu election ngi pu la bakso puthak ko an ba de chun lo la pe ko an hok lo la bakso puthak la bangke constitution ateng lang namlo pote dovek nang jilake athema Indian Constitution long article 243M long tok do halada ke 6 schedule area arloke panchayat ke biun e tok dakalam do lake nale tum non manle constitution abe pata google long tum technology belote la pen hada ki pulason helo la hada 6 schedule area chot kali la Manipur nonson inglong area anda me la panchayat ke biun e tangte panchayat biun e polo tangte non state election commission nang senge konat pen lonte panchayat aron pen sinang seng angdeng pi pharoi sira grep li pen sinang seng state election commission ke panchayat aron pensi state election commission ke pinchong bina and ke Indian Constitution long tok dak lo part 9 long technology tum lang lo te hada ke panchayat ke itum biun e la si biun e putang derle koson si ladak itum Karbi Anglong autonomous council long koson si tum election nang pa doja kong pigar la ke tum leader kilu pupete kuma kupisi pola council tum aron chini nelote banga ke no aron le nang bita deng nun det po lahan lo kilu aposi tum ke vir bom lo ani ta aron chini ne po teng pen ga tu ka ve 60 larona teng pen kam klem munji pu la so ke ma thapen puthot episodia song dak puthot reborn teng hadi amang pa thek thumi 2019 ning kan pen hadi hala suhut ke sengar ni pen angke do dum thip ari so janga tum hasi pinil tum angke mane ar pu mu khamang tum pek pon lo se alang tum bangke party long episodia party bangke ko sona party ma ke aphan kijapon party ma mane kalima alang tum chini pemelo pini se melang tum phan la bang so ar pu pek pe prang se melang tum chipu episodia party hanlo pini ke Karbiang long aphan ke pe jogia party lo Karbiang long ara ke ma kar ita ke pe chunje party ke episodia cholo la posi nilitum ki claim phan ning ha pusalang tum chipu lo la bang so lam ka hok lo la sini to la bang so ning ke thek tu pena posalang tum phan ar pu tamen tum pek lo bang ke bang thuar ni ke alang tum duar bagur chot la poli Karbiang long dan talang tum isen nu jok kisirklu kan yo ko son selang tum plank pu bosti nilining theklong pen nili dolo nili men searching be